kaisa kosta ongkha ang video khaya himani tarpore bo try khalayo nongni bagoi update rwnani hina information rwni hinai no wanagoi tongo wachungoi tongo ani video rok nayo ata support khayo so hambai omni bagoi bo jotona to ang i video ko agi ko sasang takbo sana miyani video ko sasang chini Bangladesh je gotona ongoi tongfuni dangaro ongoi tongfuni afuni sorkar baise dai students protest rok khaimani job gotani bagoi omo PM Sheikh Hasina baise jamila ongo sorkar baise সম্পর্ক omo chini indigenous people rok bai chini boro rok bai kuno omo সম্পর্ক korai to afuni o jara ko chunglai sep matungkha chung afuni sep ongoi tongo khaitani bai sayang thai je chung sep ongoi tongo hinai kani rok bo mungsa unjiya jamila rok kisa kiri kiri carefully khai tungpho mungsa umte problem unjiya taka shahor se ongo chini jara mungsa unjiya to anyway nimo thangka to ang sana je Khagrashuri degi nala ko je gotona ongoi thangka omnio protibad khayoi rangamati bo chini jakmama ro Tripura all indigenous people rok bo misil kari jak protibad khaija rangamati yo je indigenous people rok misil kare kha nubo jamila khai tungkha tam video sana rangamati yo jamila khainai Khagrashuri yo je nohor khamranai rangamati yo nohor khamranai umuchurok Bengali settler Muslim rok se imna khayo sena bahini rok nongoi bo naise tungkha rangamati yo nohor sokka Muslim rok indigenous people rok no bukha tokha hospital lo kalai khasem chini Khagrashuri yo je gotona ngoi thangka omtui hai kai miyago rangamati yo bo ongkha Khagrashuri yo tinjon rok thaika emotional confirm aro hospital ro kabang do kalai jak chikitsa choli do rangamati yo khai ekjon thaika rangamati yo bolo rok kiriyo nungni akhmaya nokori horok roi rojak bangla tabo Buddha matai rong no hor rojak Buddha mandir rong no situation arai ui tongkha Khagrashuri me rangamati 144 tara jari khaijak ekhon chini nonglai kisa rasta koriyo to tabongbo gari rok thangrok army gari rok thana ojak digi nala saka tarok khagraku lamjao makadangma se lamjao sana ang news rok bo kuno omtui nungjiya je chini Tripura buru rokni nogrok khamka Tripura buru rok omtui situation kalai jak hinai omtui khana jiya but imulai shotta miyani video ko ba aro phunojak sajak irmoje protibad khaimani to chini Tripura borok khaisa bobo bongni logiyo support romani bongbai misil khaimani bo sena bahini rok bai guli kok jakha aro bo thui bo thangkha ar omtui yaje pajega rok bolong bising rok kabangma bolo rok tongo to kiriyoi lai khallayo jomsi tabu iro khula mela jaiga go isodoro tongo angbo maka kawo je omtui परिस्थिति angbo tongkhai angbo chungbo khamkamo sangma community rong no se kabangma bongni bokbai baksa jaya ongkha bongni nogoro hor khamjaka no dukan pat rok borongni khamjaka o waisa iuti hai ongjak do maybe jong high school rogo porina time waisa umte hai ongjak ikjang ata rogo mundupur ata jang mahajan para rogo panchori rogo arekhe nogro khamrogoi imte hai situation ongjak I chini I parani borok po makhalele jak ekta jinis no thamchikao omong khade Miyakcha Dhaka Bishwabidyalayо miya ukchani ko imendom 2-4 din chekadruna ekta boroksa kaisa manushik barsamohin bono Dhaka Bishwabidyalayoni students rok bono shikok hinoi arekhe bugoi buthalmani to bono arekhe buthalo hinoi kabang all Bangladesh sayo prochar ongkha borok kabangma share khaika media TV rogo kabangma borok support rokha share khaika to chini rangamati kotona ongkha rangamati o misil khaimani chini indigenous borok to borok khalai lekha borok
Ojangni Bipuri Pokhoni Bangali Satilaro Bunani Paikai Jangma Bokbu Khalai Lekha Kilioi To Oro Jangma Kaisa Bokbai Bunjaka Emon Babi Bukhabon TV channel media rogo সংবাদ media rogo kaisabo saya sanai korai to guys ani video na so friends ro gam khai tungde no save khai tungde to aro ko bisi samang kha birar bokrok sajawai tungkha ani khai kisa migraine problem tungota cherungni theke na ani kisa ima problem tongo bokrok bisi sajawa migraine ima tungota to bichi rok sango bichi sawe hamo abar start ongo pain ima to anglai mai me shongya ani mama se mai me shongdo mutong bakai phaito tamo moi gundo go to malai na next video ro ang video khaya himani to তারপরে খাই খাফলে আপডেট রানি হিনাই না তো গাকতুং দিছিল মালাই না আরো